Bali kita hining misa ginahalan naton para na pagpuway hanaton bugto hi Susan. Yan kabugtuhan ko didakan Kristo Nazarene. Anya tanan nga binuhat mabalik nga Dios. Kini naton bugto hi Susan mauli na ya. Mabalik na ya nga Tuhan tinuod niya nga urokyan. Makadto na ya hanruang nga ginandaman Diyos aiya. Kay kadaw sa aton ginandaman na yung kwarto. May dana naton kakatuan, may dana naton aabutan kung kita masugad atin aton bugto hi Susan. Kung kita mamatay na ngan umuli na ngadtohan tinuod naton nga puroy-anan. Aton inumduman nga libaruan naton, we are just transient borders dinhi. Mga borders gadla kita, umurukoy la kita dinhi. Tiri kita mga taga dinhi ha kalibutan. Nakalito kita halaing nga lugar. Salit, saring pa, masusugad kita hin mga aso nga lumalabay la. Nga diri permanente din niya kalibutan. Nga naton liwat santo pon, kabugtuang didakan Kristo, aton santo pon, nga iton pagkamatay, diri na ulugan ng pagkawara. Ini natong bugto, Susan para iya mawara. Siguro physically nasayin kita nawara, pero aniya adlaw haniya pagkamatay, amon iya adlaw haniya pagkatao, halain nga kinabuhi. Birthday halain nga kinabuhi. Salit kabugtuhan kadidakan Kristo didahiton sinisiring han Diyos nga Nazarea nga mag-uuna ko haiyo para andamon ko ang tagsa-tagsa niyo nga ruwang. Na diri gustuhan Diyos nga mahibulag kita iya. Diri niya gusto nga usaha aton ni mawara haya paniplatan. Salit Nazarea ang Diyos sa aton, kunhain ako adto man taliwat kamo. Karusid yun, kahit aton final destiny, diri din niya kalibutan. Kita aton final destiny is in heaven. To be with God, to be with Him, always and forever. Salit, luyo, sa rin paman, luyuhit, kasubok, labi na nga itong pamilya, kininatong bugto, nga Susan, ang Diyos nagpapatapod luwat haira. Nasa ringi ang Diyos, ayaw na niyo pagsamuka, ano kasing-kasing. Tuhan Diyos, ngan tuhaya. Kaya ninatong bugto, nga Susan, adto na ang mga subbong han maupay magmarangno. Salit, ada iton, pagtuon naton, nga nasa ring, there is life after death. Mayada kinabuhi, luyo han kamatayon, may da pagkabanhaw han mga minatay. Salitinin aton bugto nga Susan, unina pagbabanawon man talwatiya hanaton Ginoo. Yan kita, kung masugad gihapon kita, babanawon gihapon kita, yan may titimpo kita, balik hinin aton bugto nga Susan, o iba pa nga mga kabugtuhan, nga diin kaupod, igkakaupod naton ang Diyos. Ang Diyos, nagpapahimat ngun atong termi nga pagbantay kanunay. Kay diri ka maaram, ang imo takna, o ang takna ang pagabot ang aton Ginoo. Amen.
ko na pagkatapos ng tugulang ko ang mga pagkain na tumulong ngayon ko ang tugulang ko ang talaga sa iyo ang santos na ang pinagdali ibig Diyos ang Ama, Anak, o Espiritu Santo. Manalisa, kanina, Panginoon Kristo. When the day turns to night and the night clouds your eyes, if you seek you'll find it's the start, it's the end of the page, it's the way you already came. When your tears and your fears come to life, if you reach, you'll find all my love and my arms open wide for you always and every time. I want to give you my love. I want to give you my love. I want to give you my love.
to give you my love. I want to give you my love, my love, my love, my love. Ooh, la da, ooh, la da, ooh, la da, ooh. I want to give you my love. I want to give you my love. I want to give you my love, my love, my love. Take a step in life's dance, take a chance, take your time. If you seek, you'll find. It's the start, it's the end of the page. It's the way you already came.